Mi rivà la peraule dal Signôr: Fi dal om, volte la tô muse de bande dai Amonîts e profete cuintri di lôr. Dîsiur: Amonîts, scoltait la peraule dal Signôr, gno Diu. Za che tu âs berlât: Vive il gno santuari cuant che lu àn fiscât! E a la tiere di Israel cuant che le àn fiscade, e la cjase di Gjude e je lade in esili. Po ben, ve, jo ti consegni in ereditât ai fîs de jevade. A plaçaran li di te i lôr campaments, li di te a plantaran lis lôr tendis, a mangjaran i tiei prodots, a beveran il to lat. O fasarai diventâ Rabe un stalaç di camei, e i Amonîts une lobie par bestiis. Cussì o ricognossarês che jo o soi il Signôr. Propit il Signôr gno Diu al dîs cussì: Za che tu âs batudis lis mans e pestâts i pîts, e che tu âs gjoldût tal to cûr cuntune contentece orende cuintri da la tiere di Israel. Po ben, ve, o slungji il gno braç cuintri di te, e ti lassi rafâ dai forescj. Ti svindicareis dai popui, ti pararai jù de tiere, ti fruçarai, e tu ricognossarâs che jo o soi il Signôr. Il Signôr gno Diu al dîs cussì: Za che Moab si è ingrandît, ve, Gjude al è compagn di chei altris forescj. Po ben, jo o sbreghi la schene grumolose di Moab, ridusintle cence citâts, cence lis sôs citâts, scomençant dai siei confins, de tiere splendide di Bet-Jesimot, di Baal-Meon fin a Chirataim. Ur e darai in ereditât ai fîs de jevade, in sureplui dai Amonîts, e cussì no si levarà plui impediment framieç dai forescj. O fasarai di sentence cuintri di Moab, e a ricognossaran che jo o soi il Signôr. Il Signôr gno Diu al dîs cussì: Za che Edom al è stât svindicatîf cun la cjase di Gjude, si è metût in colpe svindicantsi di jê. Po ben, il Signôr gno Diu al dîs cussì: O slungji il gno braç cuintri di Edom, e o cjaçarai vie oms e nemâi, e o fasarai un fisc da Teman a Dedan. A colaran di spade, o fasarai il gno svindic sore di Edom, midiant dal gno popul Israel. Lôr a trataran Edom seont la mê rabie e la mê fumate. A ricognossaran il gno svindic, sentence dal Signôr gno Diu. Il Signôr gno Diu al dîs cussì: Za che i Filisteus si son svindicâts cuntune contentece orende par il svinidriment pocâts di une asse eterne. Po ben, il Signôr gno Diu al dîs cussì: Ve, jo o slungji il gno braç cuintri dai Filisteus, o cjaçarai vie i Cretês, e o pararai jù ce ch'al reste dal oramâr. O fasarai cuintri di lôr un grant svindic. cjastiant inrabiât. A ricognossaran che jo soi il Signôr, cuant che mi svindicarai sore di lôr.